Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin papagayam ken kadrama. Ti surat ngintay drama ita, ket naggapaw ken ni pagayam Leo iti Pangasinan. Ngem sakbay ngintay uluyan ti surat na, kablaawan da kayo man pa'y amay na naayat amang tartarabay kadagiti amay na programa tayo dito'y Lady L Channel. Agyaman kamay kadrama, iti nabara, ken awan sarday nga ingkay panang tartarabay, kadagiti drama tayaw. Diyos tiagngina kada kayo amin, manipod iti mangbukbukal iti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Ken siyempre, adto'y pa'y ti kanayunan kablao tayo. Shout out dita Karamutan, Villases, Pangasinan, kan dagiti kakabagyan nila kay ko, ijay Ilocos Sur, ti Aswit family, kan Dumisew family, from Verge Aswit. Kablaaw kada Sahig Valdez, kan Yam Ocampo dita Hong Kong, kastamot ti Cadano family dita Aritao, from John Alexandrite. Shout out yan ni Tomarina Umayas. Kanayon da kanaw ng agdengdengag no kastang aglans da dita Hawaii. Naragsak pa nagdengag para ken ni John Antonio alias Bayang. Nilakay ko Lando Sayat alias Popoy Siatgan. Dita nay Matayunkab Heron nga Tarlac. Shout out dagiti kakabagyak dita Katayawan Lalo Cagayan, isuda inang ko Leticia Cabildo, kan Auntie Mila Rakepo, kan nilakay na ni Uncle Rakepo. Kastamot kan ni Auntie Clevel Abadilla, iso tinang paadal kanyak. Agyaman ante, ititulong mo kada kami. Bueno, kastoy ngarudan ti surat ni Leo. Kan ka Mang Bianong? Ilingid naklakuman itinagan Leo. Nakapagsurat akmet takayat kumana mangganti balakad mo, kalpasan ngayon na ibuksilan to'y surat ko. Kaayan ayat ko ni Adora karubak Mang Bianong. Tapno maawatan niyo ti amen, kastoy man nga irugik tag salaysay Mang Bianong. Junay! Ha? Apay manong Leo? Pakitid mo man dagito yung pagatang ni manang mo ita iji Una manong. Leo, ayan mo. sige alamon, ang mga numakita ni nanang ang makisarasarito akin ka. Sino di kasasaom di tarwar itay? Ay, kuha na nang, jay karo ba tayo? Sino akaro ba? Jay lastog, feeling gwapaw? Ni nanang mo, Iso ka day ti kinasaom. awan mo dagas na no kasawag man bilang ni Tata Filimon.
Imbagak mo tan adi mo kasasaw ti asino man a pamilya da di a Filimon. Ang mga numaakaran kay ti kinalastog da pamilya. Ket no nagsingpot damot a pamilya, nanang. Ken maysa, sana maliklikan ti panagsarita mi ata, karuba tayo ida. Day tabakod lang a kawayan tinagbatan tayo. Agbiag ka mo, nga uray di mo kasasaw ida. Iso adi mo nga rod kasasaw dagita alastog a kaaruba. Awan ti makitak a makagapo tapno jak kasao ida, nanang. Di mo pagsakitan tinakam ka, Leo. No di mo kayat a maunata, kat maulilakan iti ina adi na oras. Naimbang, tadi na kayo nakita ni Nana Maria ang nagsarita kin ni Leo. Dandani nga rod manang. Sapay nakabutbutang ti kusilap ni Nana Maria. Kasla ka na na kumilaw. Huwan nga ron. Apay nga minakastaunay ti gura day ti tunggal may sakin ni tatang Diyak man amo kadakwada. Napudot unay ti dara da iti tunggal maysa. Iso asaan kami pa'y makapagsarita iti personal kin ni Leo, no saan kami nga agkita iti ili. Manang, delikado ka kin ni tatang no maamuan na ang nobyo mo ni Manong Leo. Ay, dahita nga rod ti parikot ko. Diyak amo no kasano nga ibagak kin ni tatang. Ipudnom laangan manang. Ay na, saan pa'y nga ita? Gera patanin no maamuan na ang nobyo kon ti anak ti mortal enemy na. Daret-dekak man dagiti mulak nga utong diti paraangan. Tapno saan akaray kain dagiti agkaiwara ang manok. Ha? Nagang sagmatan dito'y paraangan. Bastos dagita kaaruba. Na, Pagbalin ng dakit din ako bita ti paraangan. Awan babainda. Hoy Maria! Idiretsam kanyak, no siyak ti pangpangagam. Da kami ki den ti pabasulam, anangangsag di ta paraangan yaw. Talaga abot ada kayo? Sino pa'y kumati sa bali nga umisbo dito inusaan ada kayo akaruba? Impatayok yung latan dagiti isboyo dito'y paraangan may. Di pa'y lapagbitiran ti ang sisit dagita ipitan yaw. Tapno lumtag kat di yun ipatayok dito'y paraangan may. Ti jaske nga isboyaw. Ay kasta! Nakita mo nga rod, ada kami ti misbaw? Alaman? Wag! Nakita kayo! Awan, manyakis ka pa'y gayam abakit! Sirsiripan na kami! Agbunga ko mga roday tamatam iti sinantaraw, tapnad na gunggunam! Agsisirip abakit! Ay! Saan ka agsisirip? Apay nga raw, ako nam anakita na kami ng isbaw? Agsisirip ka! Manyakis! Sa anak nga agsisirip ko, nak! Apaya sinabuagan na ngay! Ha! Gonggunam! Agsaga na kabakbakitan, at danto aldaw mo kanyak! Managbasol day tamatam! Agsisirip ka! Awan babain mo! Nagpipig sa tingiwat yo dita paraangan itay kinitata Filimon, nanang. Awan pa'y nasaya at panagsarita yo, nagkita kayo. Ha! Kasanaw, kat nagangsag di tarwar. Inisbuanda ti paraangan. Anya nga inisbuanda, jay isbo siguro ti aso tinaangot yo Ha! Madi ti agpabasol latan, nanang. Ay! Sabali ti angsag ti isbo ti asaw kan isbo ti tao. Iso nga amuklatan adagiti bastos akaruba ti mismo di ta paraangan. Iso anagangsag. Agar aramid kayo lang iti pagungungtan yo, nanang. Kaya't yo lang nga apaan ni Tata Filimon. Sumardeng ka ban, Leo? Payakas na yung karuba ti sakit mo. Imbes asyak ko mga inam. Awan ti isakit ko kada kayo, tagpada kayo mo't nagpinpinalyagan. Awan pa atiw kada kayo oreg, dadata mo't tagpada kayo barus ngay ti panagrasarason nyo. Tatang, rumuarak biit. Papanam, At dalaga tangak ijaili, tatang. agawid kamot ladagos ang mga no sa balik di mo ti aramidom ijay ilay. Anya kumangay. Anya tamok ngay. Basta agawid ka adagaws, noong magatang munti gagaram ijay ilay.
Wan tatang, mabiitak laeng. Kumusta ka na, Dora? Kastoy latta Nasaya at latamot nga oray sa antang agsarsarita. Nga oray agkaaruba ta. Ay, nagrigat isa sa atin ta. Kasano nga tang ipudnok kininanang ti may papankadata. Agpada talangi ti parikot Uray siyak. Jakmut amo no kasano nga ipudnokin ni tatang ko ti may papan kadata. Anya nga tano, agtaritan. Anya? Di pa ikit din nakarkaro aggera no aramiden ta ti kasta. Awan mo't lang urahin ta. Santo mo't lang agkatunusan ta kiti dadakkel ta. Iso nga, agtaritan sa langan. Saan Leo? Di tar aramiden day ta. Ang mga no imbes nga kinaawatan da ket nakarkaro pa'y ariribok ti mapasamak. Iso asaan ta kumangarod adagdagan ti parikot ta kadakwada. Iliblibas mi nga rod, ti panagkitkita may kini Adora, no mapan kami ijay ili, magbianong. Agtintin next kami langan, no da kami ni ti balay may, ta sigurado ang mangag na kami, dananang ko kan tatang na, no awagak kat agsarita kami iti cellphone. Nagtultuloy nga raw ti maday nga arami dananang ko kan Tata Filimon mangbianaw. Kat iti may sangal daw. Leo! Apay nanang? Anya jay naamuak nga adda ka no nakakita kada kayo ni Adora nga agsarsarak kayaw ijay ilay. Ha? Apay nga agsarsarak kayaw ijay ilay. Kakwa nanang. Naira na lang nagkita kami kin Adora ijile. Anya naira na? Kanuray pa'y nga tano naira na. Saan arumbang akasasaom day jay nga anak ti man ni Brong? Ha? Kasano ko mga nagbalin na manibrong ni Tata Filimon? Ay basta para kanya, man ni Brong day jay. Iso saan arumbang akasarsaritam di anak na. Nanang, madi, ti kasta pa nagsasauyo iti karo ba tayo? Ken no saan nyo abet ni Tata Filimon, saan nyo kumangaro di ramraman ni Adora? Taon mo ti madi nga aramidan na kada kayo. Haguray ka man, nakadkadlaw nga isakit mo ni Adora. Apay nga isakit mo day siya babae, ha? Korsonadam. Ha? Daytoy ti laglagi pamlayaw. Nagado di ta babae ang mabalin mo nga ayatan. Basta saan, aday jay nga Adora. Nanang? Di mo gamda na pagdatunan day jay a babae. No di mo kayat ang mabibiit ti biyagkaw. Agasam nga day ta, tanagado ti sagana iti kasangay yo, tatang. Kasangay ta ko na maadyo tagpada ti kasangay ta. Awisem to dagiti gagayim mau. Tapno adamot sa nga ilem inton kasangay mau. Wen tatang, talaga ang mga awisak to iti kagayim ko. Awisak to pa ni Manong Leo di takaruba. Anya? Nagkuna nga awisem ni Leyaw. Saan ana ilakam dagijay nga agina? Ala, ni tatang mat. Madimot nga agpasken tayo kalpasan na. Saan tayo kit din nga awisin ti karuba tayo? Paraangan tayo lang ti balay da. Di tayo kat awisin idan. Apay, awisin da tayo aya no agpapasken da. Erogi tayo ang mga awis kadakwada at tatang. Barang no daytan ti pangrugyan tinasaya at alinnangan nyaw. Padasem nga awisin dagita akaarobat madaksan ka kanyak junay. Di mo dadaelan ti kaldawan ti kasangay ta. Nanang, maang-angot ti malutluto ti balay da Tata Filimon. Naghimas siguro ti lutluto da asagana da para iti kasangay da. Sana balay, tanag-atangakmat iti iluto ka na ima sa putahe. Ha? Aping agluto kayo mo't itinaima sa putahe, nanang. Amok nga may ngagsagana da ita takasangay da Filimon kan Juning anak na. Iso ang naggatangakmat iti ilutok tapno saan ka nga umapapal. Ay, amo na ti kasangay ni Tata Filimon. Ay na, agtal na ka man Leyaw. Natural nga amok at agkaroba tayaw. Tinawan nga agsagsagana da.
Isoan na itatakmutan iti panunot kaw. Naggatang kayon iti ilutuyo, idi kalman. Kaya't asawan day ta, talaga laglagi po nyo ti kasangay ni Tata Felimon, nanang. Ay, nagadulakit din ayang amom. Nalagip ko laang ti agluto iti naimas. Kasta laang day ta, Leyaw. Silaeng! Mangan kayaw! Adaw ti agkakaimas amakan! Saan amatukol ti aklaw? Agbusog kayaw! Narigatay nagtilmo-tilmon kayaw! Tadi yung maramanan dagiti agkakaimas asagana! Alabang Na, kayaw! pangpangaganak ka day, Philemon. Ha? Asino yung nagsao? Adda ka di sa bali at tao ni taasi nagtibakod? Agpakita ka man? Saan ka ngamin na makita kay? Inkanto ka kaday? Ah, saan nakgayam ang makita, ah? Anay ikaw? Apay ngagbarsak ka ngay? O anya, makita na ka din? Anay ikaw? Nakita mo ang tiingkan daw. Ayop! Nanang, gusto day ta. Umay ka. Barsak kinay! Subrak tayo dito balay. Anay ikaw? Ay! Bastos day ta subsobra ti kapray! Feeling! Anya kayo mo't yung nanang. Napan kayo lang dito paraangan tapno makirikyar kayo kini Tata Felimon. Apay aya asyak ti dakaskan ka. Saan asyak ti imun una? Dayjay a Filimon, tapas pasagidan nakit din. No saan kayo kumaanapan iti asidag na anakatakder, naliklikan kumati saan nyo apagkinawatan. Hoy, Leyaw, dinak man sir-sermona nakasta? Nalipatam samutan asyak ti inam. Awan karbengam amang sermon kanyak. Saan kayo asermonan, no awan ti makitak amading aramid yaw, nanang? Kat asino nga ro tinasaya at ugali na? Dayjay a Filimon, kasta ka day? Eso tinasaya at kan ka? Agpada kayo lang, nanang. Awan ti husto, kada kayo. Juday! Mga alak ka man iti supot dita! Di dakkala supot ti alam, ha? Apay tatang, Basta mga alak ka! Mangyig ka dito, tatulungan nakmut laeng! wan tatang, mabitlaan. An-anmun nga tayo ni tatang ti supot. Gusto mo siguro na ito. Palalaingan na ti kadakkel na. Oh, at tuwin ti supot tatang. Ala, tulungan nak, taburasan ta amin abunga dagiti mangga adaridangan at timpuak iti bakaod. Ha? Kapnumang gada na Maria day tatatang. Anya manggada? Manggata yon tasular tayo muten ti ayan day ta sanga aburasan ta tibunga na. Wan angam po unti manggada na Maria day tatatang. Kukwada ti puon. Ngem kukwa tayo ti sanga. Period. Tatang, Alakit dahin. Burasan. sige nga ro tatang. Da kayo ti makaam mo. Kaya't asaon dagita asanga nga agi padawat iti bunga na. Iso nga indumog na dito'y solar tayo. Wow! Nagado tinaburas tayo na eh. Wan nga ro tatang. Nagdadakkel pa'y dagiti bunga na. Hoy! Nagawan mo tan ababain nyo anang buras iti bunga ti manggak. Ha? Anya manggam, ket naglawag asularme ti ayan ti sanga ti binuras mi abunga na. Wan, ngampoon ti manggak ti akin sa nga iti dayta. Idarum kayaw, agtatakaw kayaw. Sige! Ingkag daruman, mapan kay jay Korte Suprema, bareng no mga baka, no ireklamo na kami. Ha! Da kami ke den ti bot-bot ngam? Tatang. Agtatakaw kayaw. Saan kami nagtatakaw? Takukwami ti binuras me. Bitter!
Anya ti kunam. Kunak, bitter ka, naalsemet ti mangga iti kunak, ngem no apay a super bitter ka. Saan ka, Bitter? Bitter ka nga ron. Bitter, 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 bitter! Bagbagay mo day ta anagan mo, tanapait akanayon day ta panagropropam. Maria aparya, bitter! Ha? Tatang, huston. Inka uminomi ti damong Maria, tabareng agrigla ka pa, ta feeling agbinulan ka. Bakbakutan a bitter! Ha? Awanan ba ina Filimon? Bitter kanukit din? Sa anak la bitter! Polos! Apay ngamin ngimbaga na bitter kayo, nanang. Ay, diya ka mukhang kuha na ah. Saan nang ibaga bitter kayo no awan ti makagapo? Ay, diya ka mau. No apay akas jay ti kinunana. Nanang, imbag man takabailan nyo iti inalda o panagmulagat yo nga dakap apayo. Ha? Kiskisayan nyo lang ti aldaw a panagbiagyo iti tunggal kanito ang makaong ungot kayo, nanang. Saan ang makatulong dayta iti ekonomiya? Kan kang ronan na? Saan mo matidog ti biagyo iti kanayon a panagong ungot yo? Nakarkaro pa'y ngem aso kan pusa, dananang ko kan Tata Filimon mangbianaw. Nagbabasik a banag te pagrikrikyaran da. Iso asan main mataymingan ngay baga kadakwada te relasyon may ken ni Adora. Kaya't main tagsimpa ket pagsasaritaan mi kumante panagkalay sa may. Ngem problema mi mayt dagiti dadakkel may. Ta saan met akayat ni Adora ngagkalay sa kami nga agap apa dagiti dadakkel may. Aging nga dati napanunot may nga aramidayn mangbianaw. Husto nga taday ito yung aramiden tayo, Leo. Makamuditan, Adora. Agpada na singpad datatang mo kananang ko no makainom da. Iso, painuman tayo man ida. Sa tayo ito ida pagsangwain. Effective nga taday ito eh. Padasin tayo lang Bareng no tumalab kadakwada da ito yung aramidin tayo. O sige nga Rod, sikati makaam mo. Agpatulong akin ni Johnny amang painom kin ni Tatang. Sige, makaamuak mo't amang kumbinser kini nanang aginom. San ngamin ama naginom ni nanang kahit? Ngim padasag man ita kumbinsiran. Bareng no aginom, tapno sumingpit no agsango da kini Tatang mo. Apay day taarak, Leyaw. Nanang, aginom tayo man. Anya ko maaga po nga aginom tangay. Agselebrar tayo. Tana promote iti trabaho. Anya? Uy, nanang. Kadwandak man nga ginom. Uray basit laeng. Ay, sige Kakaisuna na promote ka iti trabaho, manakaw. Iso nga agselebrar tanga raw. Tatang, kaya't na kayo ka ng kasaritan ni Nana Maria. Apay ka daw, ket rabiin. Diyak mo. Mapan kayo dita balayda. Napatag ka no ti pagsaritaan nyo ko ni Nana Maria. Kastaya. Uwan, Tatang. Ay, sige nga raw, umalatiwak dita balayda. Kasaritak man ana imbag ni Maria? Uwan, Tatang. Mapan kayon. Or-urayin na kayo ni Nana Maria. Nanang, umay ka nun ni Tata Filimon diti balay, tagsarita kayo na imbag. Kahit nang ornusin niyo, tisan niyo pagkinkinawatan. Kastaya. Sige nga raw, tagsarita kami man itinalapat. Uwan, nanang. Pagsaritaan nyo, tisan nyo pagkinkinawatan. Agkapya kayo kini Tata Filimon. Buwan ka day. Maria! Umayak man! Ha? Ni Tata Filimon da Jayan.
mabitlang tapastrakak, nanang. Tagsarita kayo anay bag. Alawan, anak ko. Engkap pastra ni Filimon. Ayos, mangrugin tikin na awatan. Kumusta nga tanti pa nagsarita da tatangkan na na Maria, manang Adora? Un nga rod. For the first time, ang nagsangod asandang agbinbin nagkaw. Saan ba? Ala, Ay, wala. agkinkin na tawa damatan. Milagro, iti pakasaritaan da bakit Maria kunla kay Filimon. Baybayan kayo lang ida. Saan kayo abisturbon ti momentong da? Madlaw ang naragsak kayo, tatang. Mayat tibigat yo. Ha? Wala na kaw. Mayat at talaga tibigat kaw. Kan sigurado nga inaldaw ang mayat itan tibiyag kaw. Mayat no kasta, tatang. Ay, huwag gayam. Ayan ni Manang Mau. Ada di kusina. Aglot-luto, tatang. Ay, husto nga raw. Ada pagsasaritaan tayo, apaman amalpas tayo amangan. Ni, anya ngay day tatang. Secret! Madamdaman ton nga ibagak, anak ko. Nanang, may kawa kada kayo San kayo nakarupangit nga oray nakita yun ni Tata Filimon dita paraangan. Itay nagpakanidyo manok na. Si kamat, anak ko. Kumpurmay amad madlaw mo. Una, sigud makita yun ni Tata Filimon kat kasala masindyan kayo nga apoy itinalao sa luksaw yaw. Ay, di day ta. Sa baliitan, anak ko. Ha? Ay, uwan gayam. Agluto tada pagsasangwan tayo no rabi ay. Tayo? Ada sang ili tayo, nanang? Uwan, maamuam to no rabi anak ko. Sige tainak man isagana jay lutuak. Milagro talaga. Baligay tinapanunot mi. Tapno agkapyadanan ang kantata Filimon. Mabalin mi na pagsasaritaan ti may papani ti panagkalay sa amin kini Adora. Jak pulos ni namnama datata Filimon matgayam ti sang eli tayo ngayon sa ganaam, nanang. Awan anak ko. Tangay na urnos mo ti amin. Saan min abay-bayagan nga ibaga kada kayo? Leo, Adora, Junay. Ha? Anya ka di dayta, nanang? Mas dawa ka talaga no nya ti ibagayo, Nana Maria. Phil. Ha? Sikaman laangan ti mangibaga. Ha? Agasang tan nag-sweet pa ti panakisarita yo kini Tata Filimon? Tangay bakit ken lakay kamen ken ni Maria? Saan mi nga rodan na baybayagan ti amin? Saan mi asayangan ti tunggal kanito? Iso nga agkalay sa kamen ken ni Maria. Ha? Anya? Anya ti kayat yo sawan? Nagkinaawatan tirik namin ken ni Maria. Simantak tinapalabas, idi nagsarita kami itinalapat. Iso saan min asayangan ti kanitaw, tapno ituloy mi tinaputid, idi nga ayan-ayat mi. Tatang? Ha? Da kami tisigod idi nga agayan ayat ken ni Filimon. Ngem, nakasikog iti sa balay. Iso asaan kami ang nagkatuluyan. Ngem, daksang gasat, tanatay ti imo na nga anak da iti asawa na. Sakbay nga impas nga inaka, Adora. Ha?
Daita ti makagapaw iti pananggurgura ni Maria kanyak. Iso nga itata na urnos main dagiti bagbagi may. Napagnumuan may nga ituloy may day di ayan ayat may. Asaan anatuloy. Agkalay sa kamin, anak ko. Nanang, tatang, kasano kaming kini Adora. Agayan ayat kami mat. Ha? Anya? Panggap may mutin tagkalaysa, nanang. Iso nga ing kagumaanda kayo pinagkapya. Ngam apay nga umun na kayo pa yung nagkalaysa. Kasano kami nga kinadora? Dayto iti parikot mi ita ken ni Adora mangbianong. Saan atalagan ang malapdan ti panagkalaysa da nanang ko ken Tata Felimon nga ama ti kaayan-ayat ko. Nagalasan nga mangbianong no agasawan ton dagiti dadakkel may ket agkasar kami met ken ni Adora. Di pay ket din agasawa nga agabalayan, jak met kayat ida apagsinaan, ta kakaiso na nagkinaawatan dan. Ken makitak an naragsak da iti tunggal maysa, ay ayatek met unay ni Adora mangbianong. Jak kayat ang mapukaw kanyak. Rumbeng kadeng agkalaysa kami lata, nga oray agasawan tong dagiti dadakkel may, ket agbalintumeten nga stepsister ko ti kaayan-ayat ko. Iwanwan na kuma mangbianaw. To'y pagayam mo, Leo. Wain, pagayam ko Leo. Mabalin mo nga ikasar ni Adora. Mabalin mo nga ikasar ta stepsister mo. Gaputa awan ti dara ang mainaig iti nagbaitan yaw. Kaya't nasawan nga awan ti peggad na itanyaman generic disorder nga imutan ti nagbaitan yaw nga agingga kadagiti agbalintong anak yaw. Yan tangay ti stepsister ket awan pa kainaigan na iti relasyon mainaig iti dara, nawaya kayo nga raw makapagkalaysa ken ni Adora. Awan ti anyaman naistadwan linteg mangiparparit iti kalaysa iti nagbaltan ti stepsister. Iyan tangay awan ti pagpegadan iti panakadaan kadagiti anak karagop ti depektibo genetiko maigapaw iti panagkabagyan. Iso larga Leo Baraw. Allah, kasta pa'y gagayam, aging gangay ti sumarunumanan, ngayon tayo panaglalangain. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo, amen? Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!